KIO up hkang ginra Laiza Muklum de COVID-19 ana zinli n kap ra na matu masha pru shang jen jep ai gate checkpoint law law tawn nna jep joi ai lam hpe jaja galaw nga ai re. Munglai Hkyet gate kaw pru shang ai mung shawa dap shawa ni hpe madi shadaw laika n lawm yang n shalai ai hte, shang wa ai ni hpe mung tsi jep mahtai n lu yang n shalai ai lam, Munglai Hkyet gate kaw am nawng nga ai Shadang Lahtaw Brang Nan tsun ai. Nambat langai hku na shang wa ni hpe wa ndai Myitkyina hkan na ndai gate shinggan na ni hpe dai ye, shang wa ni hpe wa ndai, ndai ora gun rai dabang kaw na ndai tsi jep ta de lengmat n lawm ai ni hpe wa n shang ai, ngu jang dai kaw na lengmat htaw hkan sa ye, htaw hkan sa ni kaw na chyaw dat ai, apu shingtai kat zawn ai ni dai ni lawm ai ni hpe sha nang kaw shang ai rai nga. Nambat lahkawng hku na hpe rai gaw, ndai shinggan de le wa ni hpe gaw, mung shawa rai rai, magam gun rai rai gaw, ndai lengmat pa madi shadaw lai ye, dai lawm ai ni hpe a shalai rai nga. Maisak Ba checkpoint kaw na kaga shara de lai pru na rai yang, Munglai Hkyet gate a lengmat n lawm ai ni hpe n shalai ya ai lam, shang ai ni hpe mung tsi jep mahtai n lu ai ni hpe n jashawn ai re hte, lagu shang ai ni hpe jep joi nna, jaja ahkyak la ai re majaw, mung shawa dap shawa yawng tara shang gate checkpoint hku lai ga nga nna, checkpoint kaw am nawng nga ai shayi jahkung Nang Bawk Mai Ya Na zawn tsun ai. Ya lam na i Laiza kaw na nang mare nang gate lai na nga jang gaw, madi shadaw lawm ra i, madi shadaw lawm di na she shalai ga ai ngu, madi shadaw n lai ni, n nga, n lawm ai ni hpe gaw n shalai ga ai ngu. Ngu jang, bai shang wa ni hpe ma i, tsi jep ai mahtai n lu ding yang n shalai ga ai ngu. Anhte ndai checkpoint hku na n lai sha i, lam koi hku na lai ai ni hpe gaw anhte i, tam la na, ahkyak la ga ai ngu, mung shawa mi rai rai, magam gun mi rai rai i, dai hku lam koi hku na lai jang, anhte jaja ahkyak la ga ai ngu. Mung shawa ni mada, magam gun mada i, lam koi hku na n lai sha i, ndai gate hku na lai jang, kau hkra ga ai ngu la i. Maisak Ba gun rai htinglet dabang kaw rai tim, masha pru shang ai lam hpe jaja jen jep ai re hte, shinggan de na shang wa ai ni hpe n jashawn ai sha, Laiza Muklum kata na masha ni hpe sha jashawn ai re, gun rai ni hpe mung wang lu wang lang shalai ai hku n re sha, kaga kaw na lu la yak ai mung shawa ni a madung malu masha ni hpe sha, tsi gat ngut ai hpang, hkying 3,400 na ai hpang she shalai htinglet ya ai re. Gun rai htinglet dabang kaw madung galaw nga ai lam ni hpe, gun rai htinglet dabang up, Du Labya Hkali Ya Na zawn tsun ai. Ya anhte gun rai dabang hta e gaw, ndai anhte Laiza kata nga ai mung shawa ni, hpyi yen mung shawa ni, ra i, grau ra ahkyak ai, kaga shinggan hkan na n lu mai i, ndai lusha ni hpe e madung lit la na shalai ya hku re. Ndai lusha hpe gaw anhte ni wang lu wang lang shalai ai hku gaw n re, anhte gaw ndai gaw e wa tawn da, di na anhte hku na tsi gap ya, di na she shalai ya hku re. Gun rai htinglet dabang kaw shang wa ai mung shawa dap shawa ni hpe swab jep ngut ai hpang, ana n kap ai negative rai yang, quarantine sanit ya rawng shangun nna positive mahtai pru ai ni hpe gaw, CC ya ai lam ni galaw nga ai re hpe, Sarawun Tari Kaw Awng Ya Na zawn tsun ai. Ya gaw shang wa masha yawng hkra hte hpe i, nang dai gaw ana jep la, ana jep la na she i, shang ai le i, dai hku ni yawng hkra hte, shang wa masha yawng hkra hte hpe ana jep ya. Ana mahkrup ai ni rai yang hpe gaw, anhte ni nang gaw i, CC hkam la lam ni hpe e galaw ai. Ana lap ma na ndai hpe i hpung mi, ndai hpung mi gaw e, ana marek ngai mi hpe mu sai nga jang gaw, dai mana mu hpe gaw CC jep ya na, dai contact person i, contact person masha yawng hkra hte hpe gaw, anhte ni quarantine gaw i bai tawn da, di na bai pat mi nga jang gaw, kalang mi bai jep ai, jep na ana n rawng sai nga jang gaw, jaw shawa. Ana mu ni hpe gaw, anhte ndai gaw jep ngut di na, anhte ni mahtai i, mahtai lu ai hte gaw, anhte ni jaw shalai yawng hkra hte hpe jaw shang ai, dai hku galaw taw ga rai nga. Negative mahtai pru ai Laiza masha ni hpe home quarantine nga na ahkang jaw ai, swab lahkawng lang jep ra ai ngu masat da ai lam nga ai rai tim, bai kahtap jep ai lam n nga ai ni law wa ai majaw, Muklum kata ana kap ra na grai tsang ra ai lam, Sarawun ni matut tsun ai hpe shi sawk Labya Amyitang madun da ai.